yakse hapang tongmani jorabo waire wai sapana mungsa samo onglia tabu yakse hapang ne mechinoi bijibe hapang ketar phamani biji khakchalaika tabu phona jirania kaman mura parane jajo snamjagya o amchani lukurong ne koksichamung MLA Susanto Chaudhary MLA Direndra Deborma TTA Edison CEM Radhacharan Deborma Boro thangoi nayo kokru phana mungsa samo onglia o amchani jajo bisi kuduk marame snamjaya waire wai MLA rongna sapana mungsa samo ongya kaman mura paraba nukung khongra bachi o nukuni bororo hatio mungsa mani phana hunke tlangnani berene tektamano te abo simia abono karaibo o kamini rungsrungna jura wati phayo titorkhe rungnogo thangoi maya sakhamya ongkheba sakhamnogo jajor haimani bagai tlangmanya sakhamya ongmani jorawa iba rungsrungnai rongni exam ongmani jorawa wati phayo titorkhe bahake sakhamnogo rungnogo thangnai sakhamnogo se tlangmanya hunke nogone klai thina nangnai o amchaina asuk ruku kubama o jajor tui lai sulai thang khlai tongo tabu o jajor si hamje ongke o amchaina rukurok bahake hateo iba rungsrungnai rok bahake thangnai sungmung o amchaini rukurongni ulo kok thumnai bo kok sunjago o amchaini rukurok tamasaka naine ri chini kok tumawo o paranmo kaman mura o jaga anugi makhani nukulgo pool hamia nostong jaga bo bisro bo hamia kalajak sagade emani hoite abo komani ta ponto sinambari atai ko semono tangi nostong kha bahake titore tore kaklai be tai ko yang go obo pool bajeng bagi nong ni kamini borok thenong thena bom hai osubida phai sokai asin sugar na ya oi ko abi apu ka ta tongmate no gari ko lai me na ba ya ba dok ko ta kisu lai ta lai ong pai tong ta ngai ta ham bai thangai kono gari goro ta lai me ya norok obo no slamnan bagai kem theni jara jano kha MLA minister ang theni norok jano kha jano mane no rang kare hai kare ni sao phai nei pheke bo MLA rok phai nei pheke sajiman bo MLA phai nei pheke sagade don to sagre bai green green khanya pheke apni ya golo aban ya golo disini dara tarang amo pheke ta ge bortam sai kalang kha sana na to ni sabo sana na samai ko rang kare hai kare rang sai tong la ba ko ya bor ki teh ketal ba be pool gari lai manai jat amo hai islam na kok sa na obno ta islam ri kena koksa ta sana ngori na ni sabo ga tam hai ba sum ta cha kotar khayo gari gora lai man na khai ba ta cha sin subida rang su kata nong sa su kata ayang tinya ro busuk borok tong sajiman ayang na ro busuk borok tong na tong na yang 150 poribar family ro ta kai yang na ro kacham busuk tong yang 100 poribar ro ko lai dang le kai kaman mura sekolah na ayang ni bo pori bayo sontai para bodor misim kai gogone sadaro ayang ni sere ro yang pori bayo kai pori na ni ta kai borok bo asibida boro bo asibida rong tong ha je pai theko nang tam nai nin dabi sungo pul ma sino kotor khai gari gora lai mana uzun thari su sungo aga sino na yo sorkan thane semani chimi obo chini lama ba pool baimani baimani bagai sing onek osubjang taka yang 150 jana poribar ta school tong kawan mura aing nara 75 god osubjang taka ojinde bazar sing yang tin laisoi bazar go bazar ni bagai sing osubjang tong aing yang thangmaya school bo chatra phaimaya phaina bagai sing sarkarna barbar request khayo sing MLA na bo rungei sing yang ni 10 model school ni Susanto Chaudhary na bo phai nai thangma kya bo sudo kok simri kalango pool khai rena hanai kun kok salang yatai bisang thaka abi ya golo tai bo MLA phai nei pheke sagare pore mandai ni endro ni ko MLA Direndra Deborma bo phai thangma kya bo tin salango repair khai rena hanai bo kun phana tai kaun kote phaya tauk taisa wati phaya taisa pool nostam thaka abno kare tai ke bo phai nei pheke pore last phaya chini CM Edison CM Radhacharan Deborma bo salango tar tarikai repair khai rena hanai garang budget kom abno repair sim khai mano asang na kok salango nor khe o pool je oba je nungman mote hengai steel bridge gari khungson lai me ya kono
খরচনি নং পারান borok doctor thanaka jibi thanaka bo laimaiya ha norok ni demand khe omono da tongkhai norok sondos tongjak na kaise bridge kotor kaham gair guro laimanai jat mangkhang kai sajak mani Sengkai saka abo ayo kotor khaye bridge gari guru kotor laisumar mote gari bazar rogo thangane osubida aun bagi singyang te sujak to lama aun bagi singyang te bridge kotor rakhe basini bagi kahamta singyang omo jori bridge kotor khang nang bagi bo ma hai subida eba kaham phai sok painai singyang school lo korok bote developing nai tai yang area abo developing nai ta pul bridge kaham kai pakane sekai abo shortcut lama bo ma hai ngai nang ni obo Lamang kabo kawan mura hoite rani bazate Agartala suja lama thangman singyang jiranya te gurina nangli atai aun bagai nang kheo paran borok no ango paran borong ne ex army kawan murani Ravi Sharan Debrama ang 15 bosor je pension phai apne pinuk tong sini area wa nang nayo develop ngan ang develop nga nayo sini kawan mura teja pulungsuk pawna sing request khayo sini sarkar na tabo nutun sarkar na kam kai ungnane pulungsuk asuk karana sawi ang